Sa Jollibee kami. Ayoko nga! Jollibee! Puputukin yung lobo. Okay, Jollibee. Ano na yung pang-box nila? Asan po yung pantuso? Hala, nawawala. Ito pala. Ayan si Jollibee. Ay, ang laki. Gender reveal. Okay. Get ready. Ayan, sabay-sabay tayo. Okay, ready na po ba sila ba? Ready na po? Okay, get ready ang lahat. Okay, 3, 2, 1, stop it! Tomboy ata eh. Okay. I-reveal na po ba natin? I-reveal na daw. Si Jollibee! Dalawa. Okay. Di ba bakit first, di ba? Okay ba? Ako? Uy! Uy! Girl! Girl! Girl yan! Girl! Uy! Uy! Galing? Jollibee! Uy! Girl! Girl! Boys, ha? Okay, boy. Girl! Nagtatampo si Jollibee kasi boto siya sa Jollibee.